Uf Entdeckungsreese vun Hanns Glückstein. Manchmol is en Dichterstoff schnell ins Herz gekrabbelt, awwer oft, do sucht mer lang, bis mer'n ufgegabbelt. Ja, so'n arme Dichtersmann is e ruhlos Wese, un ich bin oft stunnelang uf Entdeckungsreese. Guck de Mensche in ihr Gsicht, ob keen Stoff dut winke. Manchmol regt e Kneppaach a, manchmol ach en Zinke. Heert mer in de Hausdeer drin zwee mitnanner lache, glei druf schnalzt en Kuss im Gang, kannscht dern Vers druf mache. Spielen Kinner uf de Gass, seh ich's mit Behage un wart bloß uf den Ageblick, wo se sich verschlage. Hocken wu e paar beim Weib, stell ich glei mein Schoppe, jeder packt geheerig aus, fer sei Sprich zu kloppe. Stehn drei Weibsleit an re Eck, platschen dort ihr Gschichte, heer ich zu un hab dann Stoff glei fer sechs Gedichte. Werd de Winter nausgekehrt un vum Lenz bezwunge, bringt de Herbscht de Summer um, werd die Fedder gschwunge. S beschte Thema fers Gedicht is en Witz wahrhaftig, un mer beißt am liebschte nei, wann er gut un saftig. Awwer willscht dei Seeleruh, loss dein Geischt verdrickle, kaaf der zu deim Verspapier Worscht fer nei zu wickle.